Munisiparite y'Ibanda eriizooba nibwo yaayejumbira omu kutoorana omujwekyerwa omu Paramenti bwanyima y'akaruuru kaayo kushazibwamu ekitongore ky'eby'oburuuru aha biro 15 okwezi oku. Okutwariza hamwe akaruuru aka tikaabamu mirabanamu kandi eki kyaba omu myanya mingi ey'okuteereraho akaruuru. Ahi zaaza kuhikira shaaha ibiri emyanya mingi yaaba yaaherize kutebeekanisibwa kutandika kuteera akaruuru. Obwoma bw'okuteeza nabwo eizooba eri bwakozesibwa kandi abaakeejumbiramu oku nikwo baashoboorora. Akaruuru ahu twakahitsya okuruga omu kasheeshe nitureeba akaruuru aka kakiine obusingye ahabw'okuba tihaine ahagizire akasasamaro koona. So nkaanye ori supavayiza wa NRM nari shi owa furag beyarazi ya NRM nayetoorora puringi sitesheni zoona ez'omu ruka ogu. Naashanga abantu nibateera akaruuru kaabo katarimu nduuru zoona, katarimu kwekanasa. Ahi ngambire eshaaha ezi, twahitsya abateezi b'akaruuru 101. Eriizooba akaruuru tukaba tugyendeire kurungi munonga, mashini zikafa kwonka eriizooba mashini zaakora gye munonga. Tusikaninga ballot paper, tuverifayinga omuntu. Tumuha akapapura aka meeya n'aka MP direct elect agyenda akora ki? Agyenda abuteera. Akakutano kahwire tikiine nshonga ahabw'okuba abantu baija baaba baine omwete kugira ngu MP waabo tibaramuteereire so nibo bariyo nibaronda kugira ngu nabo ku yaakubaasa kuza omu ishengyero akaabasakira bimwe omuri ebi ebi barikwenda nabo babaasa kubihamu so appetite bagiine nibaija omu bwingi. Aha ntebe y'obuny'eishengyero ahabwa munisiparite ya Ibanda hariho Peter Agaba ow'ekibiina kya NRM, Innocent Bakamuhara owa Independent, Sarapio Betungura owa Independent kandi Rashid Kirango owareetsire akaruuru aka akayemerezibwa akarekura. Eriizooba twateera akaruuru kaitu aka saazibwa 2015 ahabw'okugira ngu Simba oyo omwe ahari ba candidates baitu ekaba eri faulty so hati kubamazire ku rectifyinga erizooba nibwo twateera akaruuru kaitu kandi nkoku mukureeba twateera akaruuru k'obusingye abantu turn up ekiri nkye kwonka nomanya abantu hati bari omu misiri yaabo so nibaija at a low pace kwonka at least so far so good tihakabairemu obuvuyo. Oyihireho akaruuru aka, nabwo okuronda meeya na ba kansara nako kateerwa. Kandi aba haaba hesimbireho Johnson Kanyomozi owa NRM, Anselm Arinaitwe owa PFF, Deus Mulinde owa Independent hamwe na Gilbert Mukama nawe otaine kibiina. Abanyaibanda babaire bampiire ebendera ya nrm kubabeera meeya Ibanda Municipality kandi already ekinkureeba ngu kyahweire. Already akaruuru nakasingire nimutankwata kubi ngu nayerangirira kwonka nayerangirira accordingly okurugirira akaruuru engyeri abantu ei bakamperezamu. Akaruuru tikaine nshonga. Polling stations ziri calm, abantu bariyo nibaija nibateera akaruuru, security is there, the agents are there, if anything tihariho anything. Ahabw'eki kugira ngu there is total calmness. Nkabe ningira ngu ebiraruga omu karuuru aka my fellow aspirants starting from MPs, starting from kwongyeraho ba mayors, councillors baikirize ngu akaruuru aka kaaba free and fair. Agaba, Agaba. Aha shaaha ikumi, akaruuru aka kaatandika kubarwa kandi abantu baine amatsiko ngu bwaza kusheesha, abasinguzi nibaza kuba baarangiriirwe. Butaano, mukaaga, mushanju, munaana. Amakuru aga gaashakwa Timothy Mushabe. Ikumi, 11.